Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i d-ittabaɛen dagi di tmurt ama berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ yes, yaman-wen, mreḥba yes-wen. I tikkelt nniḍen, ad ken-rreɣ ɣer laṣel, ad ken-rreɣ ɣer zik, ad ken-id-mmektiɣ s zzman. Ass-agi wwiɣ-awen-d yiwet la recette, nekkni amek i s-neqqar, neqqar-as čuyac, axaṭer ad tt-tettetteḍ, ad tettruḥu am uyac, donc c'est pour ça i s-neqqar čuyac. Ass-agi rriɣ-tt-id i wakken ad ken-id-mmektiɣ yis. Win yesɛan lmul-agi, ad s-iniɣ jbed-it-id, u ad tt-id-tessewweḍ, axaṭer temmériti la recette-agi i wakken ad d-tuɣal. La recette-agi teshel maḍi maḍi, ur tesɛi ara aṭas les ingrédients, safi économique. I wakken ad d-nessewjed la recette-agi, tebɛet la vidéo ḥalamma d taggara. Di la recette-agi n čuyac neḥwaǧ tamellalt. La recette n ṣṣeḥ teḥwaǧ kan tamellalt. Comme nekk timellalin i sɛiɣ d timecṭaḥ, donc xedmeɣ snat. Ad nernu nnefṣ n lkas lfarina, nnefṣ n lkas la maïzena, ad izad ɣef nnefṣ ciṭṭaḥ kan uyefki, safi nnefṣ, ad s-nernu ciṭṭaḥ d ayefki. Nekkini le goût, dagi kul yiwen ad yessexdem acu s-yehwan, wa d la vanille, acu ur ssexdamet ara kan le sucre vanille, axaṭer mačči ad qqimen tiɛeqqayin-nni n sskeṛ, safi ad qqiment, neɣ ur d-tetteffeɣ ara la recette akken telha. Sxedmet les zestes n citron neɣ l'orange, neɣ sxedmet la vanille liquide, neɣ tin akken en poudre, kif kif. Les goûts, kul yiwen ad yessexdem le goût i s-yehwan, axaṭer kul yiwen le goût i iḥemmel. Di tazwara ad nerwi tamellalt-nni akked uyefki-nni ḥalamma yexyeḍ très bien. Ad s-nernu la maïzena-nni, ad s-nernu lfarina-nni, ad s-nernu ciṭṭaḥ n lmelḥ, u ad s-nernu les zestes, nekkini xedmeɣ les zestes l'orange, kunwi amek i d awen-d-nniɣ xedmet ayen i wen-yehwan. Rwit kullec très bien, u d-nuɣal, ad rwiɣ kullec très bien, u d-uɣaleɣ ad kemmleɣ la recette akked-wen. Dagi ma twayam la maïzena-nni tekres-awen, ad ken-conseilleɣ ad tt-tesɛeddim di teṣfayt, i wakken ur tettɣimi ara tekres arkelli, u ad wen-teffeɣ la recette-nwen acki-tt. Dagi nekkini ur skiddibeɣ ara fell-awen, ur tteffreɣ ara fell-awen, sɛeddaɣ-t di teṣfayt. D wamek i s-rniɣ les zestes n citron akked ciṭuḥ n lmelḥ. Après mélangiɣ kullec. Mbeɛd heggaɣ-d i wakken ad ssewweɣ čuyac-inu. Dagi tura ddmeɣ lmul i sxedmeɣ nekkini, d la forme-agi n tjeǧǧigt, mais llant aṭas les formes, yella d imdewwer, yella ccɣel papillon, aṭas les formes i yellan. Donc dagi kul yiwen ad yessexdem lmul i s-yehwan, hnin ad ttnuzun, llan, nniɣ-awen-d, plusieurs formes. Dagi ad m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ma d-sis, d'abord, qbel ad neḥmu, isem-is, lmul-nni-nneɣ daxel n zzit, ilaq ad yeḥmu très bien. Après ad nruḥ ad t-nerr daxel liquide-nni nexdem akkenni, le mélange-nni. Acu ilaq ara twayam dagi, yeffeɣ-iyi-d akk ar leryaf. Ilaq ad tivitim ur d-yetteffeɣ ara ar leryaf. Akkagi, juste ad tessersem kan ciṭṭaḥ u ad t-id-trefdem. Ilaq ara wen-d-yeffeɣ ar leryaf, neɣ muc awen-yessaq, axaṭer akkagi ad d-tekkes tjeǧǧigt-nni rapide. Voilà. Syaqi kan s tferciṭ ad tt-id-tesnesrem, ur d-nser weḥd-s. Umbeɛd, à chaque fois, ilaq ad tḥemmum le moule-nni i wakken-nni, ṣafi, ccɣel amek i wen-d-nniɣ, a wen-d-nser dqiqa tjeǧǧigt-nni-nwen. Ṣafi, ad tḥemmum le moule-nni, umbeɛd ad tawim liquide-nni n lexyaḍ akkenni. Après, amek i wen-d-nniɣ, ur t-id-txeddmemt ara ma d iran-nni, juste ad t-tsersem kan ɣef le mélange-nni, wa tawim ad yeww. Atan čuyac-nneɣ yewwa, yewwa-d acek-it, yewwa-d kan, ilaq ad t-tesḥerqem, u ilaq ad t-tdewwarem s ṭerpus alamma yeddur-it kan, i wakken ad wen-d-iffeɣ yettgermic. Atan tura i ttqerrbeɣ ad twalim amek d-iffeɣ, iffeɣ-d acek-it, iffeɣ-d yettgermic weḥd-s. D'ailleurs, ad teččeḍ, ad tɣiḍ ur teččiḍ ara, c'est pour ça i s-qqaren čuyac. Dagi timezwura nhan rriɣ-as akk sucre glace, tzemrem ad t-tɛeslem, tzemrem daɣen ad s-txedmem sucre-nni cristallisé azuran-nni. Mais akken tzemrem ad s-txedmem winna en poudre, nekkini xedmeɣ kan sucre glace. Voilà, xedmeɣ-as akk sufella sucre glace i warrac kan, i wakken ad sɛeddin lweekend u ad ččen cwiya ayen ẓiden. Amek i wen-d-nniɣ di tazwara, la recette-agi, c'est une recette économique. Di dqiqa ad tt-id-teswejdeḍ din din, ur teḥwaǧeḍ ad tt-terǧuḍ ad tagi, neɣ ur teḥwaǧeḍ ad tt-terǧuḍ, u dqiqa yerna, ma nniɣ-awen acek-itt, c'est pour ça ilaq ad nuɣal ar laṣel, ad nuɣal ar les recettes-nneɣ n zik. Ad d-neddem akk taktabt-nni n zik, u ad nuɣal akk ad d-nejbed les recettes tiqdimin. Xaṭer, wen-d-iniɣ, yelha mliḥ, yerna économique, yerna ad teččeḍ ayen yelhan. Dagi, comme d'habitude, ur kent-ǧǧaǧ ara mebla ma ad twalim les résultats. Muqlet amek i tetteftutus, ma nniɣ-awen teffeɣ-d, ma ca Allah, seg teffeɣ-d, Allah Allah. Di taggara la vidéo, yegra-yi-d ad wen-d-iniɣ, ur tettut ara s j'aime, ur tettut ara s les partages, ur tettut ara s les commentaires, ɛawnet Kola i wakken ad tavansi ɣer zdat. Yegra-yi-d ad wen-d-iniɣ daɣen, ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit, ǧǧiɣ-ken di lxir. À la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.